Aig an sgìth, ò, agus dè mu dheidhinn Rona? Toilichte, dè mu dheidhinn Molly? Air bhioran. Agus Lauren? Stress. Gu math stress, carson? Bhris mi suitcase agam. Bhris thu dà suitcase. Ò, ò. Deagh thoiseach, tòisichidh. Thomas, ciamar a tha thu a' faireachdainn? Tha sinn deiseil is deònach. Deiseil agus deònach. Joshua? Tha mi a' faireachdainn math. Math? Agus air bhioran. Agus air bhioran. Alasdair, ciamar a tha thusa? Tha mi air mo bhioran. Air bhioran agus Kyle? Math. Math. Is mise Brooklyn Cur-sìos. Is mise Quinn Cur-sìos. Is mise Kevin. Is mise Molly Cur-sìos. Ceithir, còig, sia, seachd. Tha an aimsir ann an Alba dona gu math tric agus tha tòrr làithean fliuch againn. Ach mura bi sin, sinn a' faighinn latha grianach agus tha sin cho math. Tha uisge ann agus fountain agus tha fountain ann. Chuala sinn air an taigh-tasgaidh an Dùin no Halifax Citadel far an d' fhuair sinn blasad den eachdraidh Ghàidhealach a thàinig leis na saighdearan a' mhòr-chuid às dèidh na fùdaichean. Chunnaic sinn na h-innealan cogaidh agus na trainnsean, cuideachd na dungeons, agus choinnich sinn ri na luchd-eòlachaidh. Grammar School Gaelic Department from Dunoon, Scotland. You're listening to 98.9 XFM, nothing but hits. Halò, agus an-diugh tha sinn ann am Baddeck. Seo am marina. Agus às dèidh seo, tha sinn a' dol gu Iona. Halò, agus a-nis tha sinn ann an Iona. Agus seo am museum. Tha tòrr eachdraidh an-staigh. Okay, so dè tha sinn a' dèanamh? Well, bha sinn a' tòiseachadh anns a' mheadhan agus an uair sin thig sinn a-mach is tha sinn dìreach a' dol. Ò, gum bi e cho mòr ri sin agus tha e a' dol nas motha is nas motha. Agus bidh e a' cur bog an uair sin. Ma chuireas tu do làmh ris an sin, tha sin cuimseach. Seo taigh traidiseanta. Teine an sin. Hi. Gu math, tapadh leibh. Ciamar a tha sibh? Is mise Melissa NicNeacail, 's ann à Baddeck ann an Ceap Breatainn a tha mi, agus fàilte gu Eilean Cheap Breatainn. Tha mi ag obair aig an taigh-tasgaidh Alexander Graham Bell, agus tha mi an dòchas gum bi thu ann. Agus 's math sin, suas leis a' Ghàidhlig.